Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaad ni Joy nga anak ti negosyante, kastamot ni Kevin nga apo ti baknang ahasindero. Managuyaw mat tinapintas ani Jonalyn. Gapo taagpada akanayon ang mauyaw da Joy ken Kevin. Napanunot dagiti ina ken lola dagiti nalaad nga iparito kidayda. Kabayatan nga agbirbirok da Kevin iti plastic surgeon. Adda na ibagana ken ni Andrea. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita lawas ang napauluhan. Rito kay, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Mailasin mo kadipay dayjay a babae no makita manen. Wan lola, napintas ngam nauyaw. Naglay nga agkatawa. Addan to aldaw na dadya kanyak. Saan mo adadaulan ti masakbayam? Gapulang iti may sa ama naguyaw ataw. Maruam ti kasya klase ti tao lola. Kasano akasyan na ka ni Apo Diyos no kastamot ti adda iti panunot mo. Lipatem ti sakit tinakam mo tapno kaasyan na ka ti Apo. Lipatag ti sakit tinakam ko no mabaliwan tinalaad alangak lola. Isungarod nga iparitoke ka tapno saan ka akanayon analiday. O, adaytan, saan alin mabasit dagiti kudil mo, anak itestingan ti agas? Mabalinan nga iwayat ti proseso, iha. Maisayangkat ka diti operasyon, amiga? Wen, amiga, makita kat awan mo ti allergy na kadagiti agas. Nakasagana akong doktora. Sapay ko matag balegi. Saan ka di nga imbagak a think positive, iha? Iso nga ikagumaaktisan nga nervyos, doktora. Awan ti rumba nga pagdanagam, takudil laang mo ti masugat. Mangalak mo't laang iti parte ti bagim ti daddo mga ikabil ko di tanaunag apaset ti rupam. Apay nga inasit ganag. Adupay matibakan ti alamisan dito yung restaurant. Di mo ka di kaya't akalamisaan tinapintas sa kaskanyak? Siyak ni Jonalyn, empleyado ak di taas sa dag-alending institution. Kasta ka di. Siyak met ni James. Siyak di aking kuko ay tipasdag nga abangan day takunam a lending institution na pagtrab-trabahuam. Ha? Awan gayam ti buko da pasdak day ta-alending. Diyak amo, nabiitak pa'y ngamin dita. No kasta, nabiit ka pa'y nga rod nga umumay dito yung restaurant. Day tatipod, no? Kanayon kayo ka dito yung restaurant? Saan makit di? Awan lang amin ti asawag, tada na pananda. Awan ti kasangok amangan. Mayat nga rod no addaak. Tapno adda kasangom. Nabendaan matiro pati anak ko, amiga. Talaga akasta, tapno saan unay nga agdara, kun tapno saan nga agnganga ti sugat, amiga. Maliklikan pa'y amatapukan, kun maliklikan alumtag unay. Magagaranak pa yamang kita. No baligi matlaang ti operasyon. Adadan sama ti gagar mo ngam tinaoperaan, amiga. Kasla-kasta nga rod, amiga. Imbag pa'y iti ubing. Kasaan na unay asintiran. No ada manguyaw kenkwana. Balasang aminen, amiga. Siyempre, no ada kursunada na alalaki, masair tirik na no di da ikan kano. Wan matkit di tanapadasan tayo mat dagita. Idi da tayo mat tibabalasan. Nang runa no da crush mo, amiga. No mabalin kat kayat mo anapintas ka kumamot iti imatang na. Saan ka di? Iha, ada ka di nasakit di tarupam? Awan mat, mami. May kawak laang. Takaslan na benat ti rupak iti panagriknak. Gagangay na dayta, iha. Aganos ka, tainto na maikat dagita abenda. Makaginawa kan tumat siguro.
Madanagan, no anya ti resulta na no maikat ti benda, mami. Ikarkararag ko, amayat to ti resulta na, iha. Kano nga ikatanda ti benda, mami? Depende. Urayan ta ti ibaga ni amiga. Tagraman day tagong mo kat narhinoplasty. Pinatangos na kano. Kasta ka di, mami. Uwan, iha. Imbagak day takun kwa na. Tadyak ngamin kaya't akanayon ka analiday. Agkita kami pa nga ta iti babae anang lais kanya. Taga dito'y kakadi nga ili. Saan? Ada ka bagyak dito nga empleyado matlaan di talending. Iso tinangawis kanyak idi ada bakante a trabaho. Sekretarya ak dita. Kanayon ka nga rod nga commute. Makidagdago sa kiti balay ti kabagyak. Taga dito'y kayo kadi? Hawan? Sige, panawan ka pa'y. Ikagumak apagbalinan a sugar daddy day taalakan. Dumtang to ti panuwan, nga isun to ti agbayad numangan kami di ti restaurant. Kan, ang mga no dapay bakante a kwarto iti balay da a libre a pagyanak. Adda inted da kanyak a flyers di ta town. Kita man, iho. Padasem nga awagan day ta a numero. Kitak man na ita flyers, Lola. Ada na ikabila contact number na ngagpaiso. Awagam sakbay a mapanta, barok. Barang mairemedyo na ti parikot mo. Well, Lola. Diyan amin may sa klinik ana pananta. Ket awan kano di doktor ta nagbakasyon. Manumad gayam ti plastic surgeon ditoy. Wen garod, ado ti doktor, angem sabali ti linyada, tamang ngagas damet iti agduduma asakit. Doris Clinic, hello. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir. Agda magakumamay pa paniti plastic surgery, ma'am. May mayat siguro no umay kayo ditoy, sir. Kanayo nakmat nga da ditoy. Da kayo kadi mismo ti doktora, ma'am. Wan, sir. No da kayo ti pasyente. May mayat no umay kayo ditoy clinic tapno makita kayo iti personal, sir. Sige, doktora. Umayak itamot lang. Sige. Orayan kayo, sir. Jay samet doktora a mismo tinakasaom, iho. Well, Lola. Inta ka no di klinika na. Sige. Agsagana ta nga rudan. Lola, may remedyo nga tati kasasaad ko. Kaslak, agrup-rupa ako rarapnit. Iso nga rod ama pang kaagparitoke. Tapno agbaliw tilangam. Ang mga no imbes ato mairak, kat ad-adda ang madadaal. Saan ta inadal damot dayta? Espesyalista nga rod. Saan asinsinan a doktor? Sa bagay, naikabil pa dita flyers nga iji kano Amerika nagadal iti kina plastic surgeon. Sapay ko mga rod, tagpating ganti kan ayon a panagliday mo. Sa nabali nga uray dakkel ti magastos, no lakat tumaer ka. Masapulan ti kwarta, Lola. Yung na iti kasasaad ko kat mangibabain. Da kayo ka diti mawag itay, sir. Wen, doktora. Sapay ko matulungan, dak. Masigurado kakayat mo apabaliwan ti kontur ti rupam. Adato lang akasapulan mabawasan. Ket daytamot na unag aparte ti rupam. Mangalaak iti pasat matlaang ti bagim nga ikargata tapno maipatas. Talaga nga rod, amarito kinukasta, doktora. When Mrs. Talaga mabaliwan, takastakan nga rod ti kasasaad na. Major operation ti mapasamak.
Major operation, doktora? Wan, Mrs. Matabasan tito lang, tapno mabaliwan tilangana. Kastagayam, doktora. Wan, Mrs. Saan asinsinan ti proseso ang maaramid? Kasta ka di, doktora. Wan, naunag namin unay day tapingping na. Kargaa, kitilasag, nga agtaod matlaeng iti bagina. Napanan nga tandang iti dua. Awan dametten. Sa bali metten ti kadua dito'y balay. Ay, hinak man agpagnapag na di tarwar. Agda magakadag iti tattao ang masabat ko no ayanda. Ay, Anda babae di tarwar. Asit gakta agda magak. Naimbag nga oras mao balasang kaw. Agda magak man. Nakitam ka de ti asawa kan apo ko. Diya ka mo, no sino ti asawa kan apo ko yo, apo lakay? Ay, Andrea tinagan ti asawa. Kevin mo ti apo ko. San ko nga amo ti bagbagayo, apo lakay? Ay, kunak ano am-am-maum. Ay, awan kayam ti am-am-maum. Anya? Awan ti amo ko na yo, apo lakay? May saak nga empleyado. Idinto tada kayo, kat awan trabaho yo. Ay, awan trabaho. Ang ado ti trabahador ko. Ay, agkabaw alakay. Di na mo ti sasawan na. Ay, panawan kayo man langan dito eh. Ay, na yan. Nagalas ti ugali na. Ay, agin pipintas. Ikatantayon ti benda ti rupam balasang ko. Ita ka din, doktora. Wan, nga madapay dagiti aga sa masapul nga ituloy mo. Aging ka nga umpas ti liptag, kan maikatipiglat tinagdaitan na. Mabayag ka di? Santo maikat ti piglat na, doktora? Ininot ang maikat, iha. Masapul na surutam amin dagiti ibagak, kan masapul adi mo liwayan dagiti itad ko nga ointment nga ipahid mo. Wen, doktora, tungpalak amin nga ibagayo nga aramidak. Good. Basta agtungpal ka kadagiti amin nga ibagak nga aramidam, daras nga umimbag dagiti sugat mo. Oh, dakkel nga agpay so tinagbaliwan ti rupam, iha. At dalaang pa'y ti dait, kan medyo limtag pa'y. Kitaak man iti sarming, mami. Aday ta ti sarming iha. Kita mo, pimintas kan. Agyaman ang unay kada kayo, doktora. Nulupot ko makat narito bar ti ropa. Reto kay ko na iha. Saan kat anarito bar? Para lupot laang dayta. Agyaman ang unay iti apo. Tabalig iti operasyon, doktora. Iti kabayag ko na plastic surgeon. Baligi amin nga inoperaak, iha. At akamot gaya man, honey. Ayan ti anak ta. Nagbaligi ka di matlaeng ti plastic surgery. Wan, honey. Nagdiretso iti silid na. Saan ka nuarong rumwara, tapno maliklikan ti panag-impeksyon ti rupa na. Wan ang mga no ag-impeksyon nga agpaiso. Delikado. Nala, umay ka. Mapanta ijay silid ti anak ta. Talaga mapanak ta kayat ko akita ti itsura ti anak ta. Masigurado ka maragsakan ka. Medyo mabayagan ti apo ko yo, tasan ang mamaminsa na maaramid ti proseso, Mrs.
Saan maminsan kunayo, doktora? Wen, Mrs. Tulang ngamin ti ayan ti diferensya. Pati pangal na, baliwan tayo. Oh, kasta ka di, doktora. Anya nga, ino iso ti pagsayaatan na ay kat isua. Nasayaat. Actually, karurar ti may samo ta pasyente. Ngam nabiit laang ditoy. Ta awan mo tinatabasan at tulang na. No diket, kudil kan lasag laang tinabaliwan. Kan nanayunan itirupan na, Mrs. Kasta gayam, doktora. Ay, kasanumot nga'y tapno maikat dagiti kurat-rat itirupak, doktora. Nalakilaang day ta, Mrs. Kasla umubing kayo pa'y. Siyak tumanmat nga rod numalpas ti apo ko, doktora. Wan, Mrs. Nalakalaang ti proseso na. Nay, si kansama tinasabat ko itay. Jay nagalas ti ugali na. Hey, nagalas ka? Nagpintasak tupay? Agkabaw ka ngamin, iso asaan mo nga ammo, tinapintas. Pintas ayama, tinagalas ti ugali na. Ay, saan ka la kumaalakay, ta idumudum ka? Di ta ka malangan, kabaw? Ay, nagalas ti widawid na apimanaw. Ay, pangit ti ugali na. Ikatantan ti benda ti rupam, Kevin. Baligi nga ta, doktora. Makitan to. Kitaan tayo ti resulta na, Kevin. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo ita alawas anapuluan. Ritoke, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.